Cek, cek. Dan ini dah. Kan pada suatu waktu dek ang nak ah. Aden pai mangumpua sasamo. Coba lah, waktu tu, ayo, waktu tu. Diam lu, Cok. Ayo, si Faisal, Faisal, Iza, pokok banyak aden and the gang. Iya. Jadi, ado pas tibo di ma dakek Malalak, di ma waktu tu ang melakukan itu? Iya. Bukan, aku yo ndak nambah. Ado? Kalau melakukan, oh, yo, kalau aku marah. Iyo. Toh? Lanjut, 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 lanjut. Suasana dingin dek ang kan. Iya. Iya. Kalau orang lakukan, mungkin lah, kapocong ya, dek ang, dak kapocong dek ang. Kapocong, eh? Ya, apa orang, apa pocong? Mas udah. Apa pocong? Ah, tu dek ang nak. Den, den, den. Amuah cari dingin, kau paluak lah, den, kau paluak. Kecek sia tu? Harus mapagaran. Ya, wah, mapagaran malaluan, nang. Mapagaran. Menggigil sana, ada rumah pucuk-pucuk pasti, ya. Kan? Pamarahan sampai malaluan. Iya, kan, tu, manga, dia, ni di muko dang, kan. Iya. Makan cam mana boco tadi ko kecek si kamek, den jo kamek tu. Oh, ditinggalnyo kau? Iyo, dang. Nampak di balakang, eh, manga sako lah egang-egang tangan dek ang, egang tangan si inyo kan modeko dek ang nak gonceng, nak egang tangan main dek ang. Atau? Saya paluak wajah ko gatal dek ang. Iya. Agi ceh, agi ceh. Nak dia ngecek batu dia dan dia tonda nyo baduo. Iyo. Ba perasaan kemarin. Waktu tu ba apa kena kemarin? Iya, baik, baik, baik lah. Tapi itu. Alah, itunya. Ini buat lain lah. Tambah nak celah.